Nyob tom ni, nyob tom ni. Tau noom noj lauj. Noj qaum, noj qaum ho maj noj noom yom. Neb nqa qaum tuaj noj. Hmo kuv yuav tau ib lub txiv lws suav los, nws xav tias yog maj keeb mas nws mas yuav muab tev noj. Muab noom tais noj ha. Muab noom tais noj. Coj mus nkaum nram es lub tsob xyoob nrad los tau mas. Nrad yog tsis kub, yog nrad tsis kub. Los thauj los tsis tau txog, los tom thab hwj los. Es tseem los nram tsheb, tseem los nram yees los tsis tau txog es tav twg mam los txog no. 2 xuab moos mam los txog ces puas noj mov, noj mov. Twb tsis kam noj mov li tag kis no. Tsis kam noj mov li, wb ntxias mov rau noj yeej tsis kam noj, yeej tsis kam noj li. Wb dag tias kom noj mov wb coj tuaj tos koj no, wb dag ntawd rau es noj kiag ob kaug ces saib saib tsis kam noj li. Ntshe ib ntus no ntshe nws nco nco koj. Kam noj mov li, lub plab sau suv. Koj saib saib leej twg xwb os? Tub, koj paub nco me los? Los tom tsev na, tshav kub kub na. Koj tsis nco ntag lauj. Koj tsis nco kuv ntag lauj. Kuv mas nco nco mas pw ib chim los quaj tu siab quaj tu siab mos. Noj tsuag rau, tus tub noj tsuag tsuag. Noj noom rau, noj tsuag me tub, noj tsuag. Me twb los, me twb los ntsib me tub nyob ne. Noj qaum rau yog ntawd na, tsis noj noom ces noj qaum. Los nyob hauv tsev no. Los nyob hauv tsev no, so hauv tsev no ib pliag. Hauv tsev no so tib pliag kuv mam li cov mov no. Muab lub qaum rau nws thiab nws puas noj. Noj mov. Me Lis, me Lis.